ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sinsinyasan nak ni Apo Mayor. Iso nga indak agtayaw. Sige Uncle, tapicturean kayo man. Kan i-video kayo. Dahil talag video ti amom. Nag-video kayo mat ano kayat siya, Uncle. Ay, pang-asi. Di mo ipupus Ay, saan Uncle? Ipakadak pa imot nga umuna kada kayo ipus kao. Very good. Sige. Tayawak man. Last dance day tanto yan. Nagsagana kan. Word badong. Irwar mau, tisilupin mau. Madamdam malaing. Umawat tayaw, itiwat-wat. Word, dakkel tintugot ko asilupay. Amok adakkel tiwat-wat ka. No di tayo. Nagdadakkal, tiwat-wat nga iyawat da. Ala, umunatan apumila nga ron. Ay katwa na. Tamto data ti umuna ang maikan, itiwat-wat. Sige, Kwarog. Agpwisto kan iti abay kidakkel a kaldiraw. Wain kagawad ko anang. Rugyan tayon ti agiwaras kadag iti taraon, munwat-wat. Sige, tapnawan makuna ni Uncle Inteng, adi tay timulaw. Marikwanan, pinaayaban na kanumat. Ay, wun maribanang. Ta si kantuman ti mangikararag iti taraon tayaw. Ha? Ay, huwan maray. Damari tuyang ngay kan kabadaw. Dagijay naman ni, nakipila dan. Ay una yun. Ta isuda pa yun ti mo na nakipila. Badong, adtoy tiwat-wat mo. Awat mo, ta sumarnuak mo to. Ay may sapay ka no awat-wat, kunam. Tayo alam ni Parinteng. Ay, may sakanupay awat-wat, kakadwa. Bali, dua awat-wat. Sige. Adtoy badong. Agyaman na. Para ka ni Parinteng da ito'y may sa. Ay, mabiit lang, ta irwar ko ti dakkel asilupin ka. Awatan mo ti sumorno awat-wat. Taurayin ka. Tagawid ka. Word, sige. Ay, kakabsat, amang iwarwaras iti watwat. Dito'y man 5 place, 5 awat-wat ti kasapulat. Tada 4 nga anak ko dita nga umay ko ipilaan iti kanunda. Nawarasan na dagiti amin at tao ating mabunaw. Ay, word maray. Datayo matan ati mangan. Agpila kayo nga ruday. Taited kunti ka na niyaw. Ay, waro. Ay, makipila, man. Mabisina ko. Ay, nasaya at magtada ka, Inteng. Mangan tayo, tada tayo lang ti saan pa'y anangan. Kunak man nun alpas nga impilaan na kayo ni Tata ba daw? Kanya nga impilaan ka, Jack Pay na kan. Ay, muto yun ati wat-wat ka. Ha? Ay, mapanyo pa'y sa pulan ni Tata ba daw ang Uncle? Ha? Inala na itayin ti wat-wat niyaw. Nagawid na na. Nagadaw, tiwat-wat tatuya. Umanayin na si Dain kahit makalawas. Namati da nga daupat nga anak ka. Ay, aduman ko man, no nanay mo asa nga pulo ti anak mau. Ay nagdadakkilawat-wat ko naman. Kasano? Sa nga pulo ababoy ang nagdadakkel ti pinartida. Ay una, baknang di lalaki ang nangasawa iti balasa nga kaanakan ni Parinteng. Uray kasar, agsala da mulat ta iti cultural dance. At dadaytan iti masignan, no kaya da. Kat saan da nga ikatay, iti nabangunan da, kultura. Sa bagay, uray no kasi kat amuda mo ti agkararag iti Diyos. Gusto daytan, mabisina kon, mga dakiday. Ay, nagawan kat ababa inday jay aparibadong. Nga raw. Dumawat iti wat-wat. Kahit siya pa iti irason na. Di lang mabain. Tinapot nuna. Nabayag ka nuna kasi ti aramidan na. Aya. Nada pa pananda pakipunsyonan. Agpabalkot na, kat na kayo ti arasunda. Gayam, ihawid da. Madiday tang aramid da. Mangibabain. Anya nga tamanan ti sumarunong agpaparatay, pare. Ay, jakam mo. Urayan tayo. No adda agkasar.
At ako mamanay, ti mapantayo pakiwatwatan, pare. Kuraw! Abay ka di Uncle. Mutoy man, tay may sa battle nga arak. Arak, ayos pare. Aw, kanto yan ti arak. Lino katakon para kada kayaw. Thank you, Aquarog. Ta itangad ko man nga inuman. Ne. Intangan mo ba yung ng tiarak, pare? Wala na. Idron maminsan, pare. Di mo ulitin tinaramin ba? Dumawat kahit iwat-wat, kahit irason na. Madi! Ha? Di ka daw-daw at itiwat-wat. No irason mo tinagan ko. Mga babait ka na. Ulitin pa ita, makaraman ka kanyak iti 3-port kan 1-port. Asipa. Ay, sige pare, panahwan kan. Apay anak kadumog ni Uncle mo nga inteng. Nakainom kami ni ti arak itay, antay. Ay, kunak man no napanan ija barangay hall. Nairan na ngamin nga ni tata badong itay. Iso ang naginom ni Uncle. Anya. At da ngamin napatag nga imbaga na kini tata ba daw. Kahit masapul ka di pa'y nga uminom iti arak, sakbay nga ibagana. Diyan mo kini Uncle. Ay, adula, men apang gapuan na nga aginom iti arak. Nasaya at mat no tiniritsan niya uncle mo ni Kabadong. Un kagawad. Barang sumardeng taon ang papan agdaw-dawat iti watwat. Tidakas na di na mat ederitso nga isuda ti dumawat. Un nga raw. Ni pa'y Uncle ko ti rason na. Husto ti inaramid ni uncle mo. Tapno di da agruam. Sikat namin ni Uncle ko nga intay. Iso ti aramatin da tapno makadawat da iti ado akarne. Wen, husto ka, kwaro. At damanin agkasar, akalugaran tayo tuyang. Asinaw. Ni Roday, nga anak ni Saleng, di talao. Ay, mga sawa gaya mo ni Ruday. Taga sa balik no alugar, ti asawain na. Nasaya at mo, tapno addamanin mapantayo pakiwat-watan. Ay, kituin na. Makumikom ni Kapitan ang makipit-picture taking ba daw? Wen nga raw. Kadwa na, dagiti agasawa. Kinti gagayim na. Kabayatan dayta, mangrugidan nga agiwaras iti wat-wat tayaw. Way, tuyang. Gundaway munday to, kabayatan nga adda ijay ni Kapitan. Ay, sa. Amo ni parenting itan, titiknek. Iso-aso ka ta. Anya, Ngay, ado ti tattao. Sanda siguro amadlaw. Nga uray no agkarasublita mapan makipila. At dumawat iti watwa. ay wala niya. Ay, good idea ba daw? Day, napunpunon iti wat-wat tinangisit abang kaw. Uray siya. Napunok, titakila silupin ka. Ngayon tugot ko tuyan. Agawid tapay, kalpasan na, agsublita manin dito. Apay, dapay sumarunaw a programa da. Adu kanupay timakan kenwat-wat. Iso nga adda cultural dance ang maangay, kalpasan ti panangan. No kasta, mangan manay, nagiti tattao iti malag. Kasta nga raw, iso nga agsublita manin dito. Ay, kunada. Maudi ka no dayta apan nagtukardan iti gomos. Kaya ti panagtayaw. Kasta ka di Uncle. Iso tumulong kayo ang mangisagana iti makan. Masapa tayo kanu amanganin. Alas 4 pa'y lang iti malamaw. Agawid ka no garo dagiti daddo maabisita. Ay, sige nga ro Uncle. Tingin kami ni sagana dagiti makan. Pangantayong kakatwa. Nakasaganan. Intan tuyan. Sigay, ay, masadutak nga karasublay. Iso nga ibagak nga dali mga anak ko nga yalaak iti wat-wat da. Kartingaham. Ang mga numaibusan tapay. Nay, kitaam ni Marito yan. 5 aso po tinala na. Ay,
Win nga raw. Ay, sip-siputak mat kat ni pari ba dong? Ne, na. Ang karasuble ang mapandumawat iti wat-wat na. Ay, awan babain dagita. Ay, makapasuraw. Ti kunada siguro, kat awan makadlaw kadakwada. Payman, tayo nakibaga ka ni Kuwarog. Agruam dagita at tao. Namin ano ka din alag subli-sublay ba daw? Ay, namin pito na. Ay, kitag subli ka mo't ano kaya't mau? Anya, Ay, naibag nga oras man, kakabsat. Ay, kaya't kuman, nga ibaga ka iti ag subli-sublay, ang makipilpila iti watwat. Ta husto kuman, ah? As tamat kun ka amang ibagbaga nga ada anak mo, nga idaw-dawatam iti watwat. Ayabam nga minti anak mo, tayo suda mismo ti makipila. ha? Oh, Ay, sos. yaman na! Datan sa amot tanti pang pangagan ni parin, teng tuyan. Ngarud, At dalaki din nakadlaw ka na tuyan. Day tamot ti amaw. Taapayakas ti bagbaga ni Kapitan. Amaw, umapal dalain, tinangibaga, uno nakadlaw ka data. Sigurado day ta. Kat am-amuta day ta tao. Laki diya. Apay, amuda tangaraw, dagiti tattawi dyan. Nabainanak itimbaga ni Kapitan iti kaadwan ti tao. Ay, just kiki, di na dya parin, teng. Masapol na pailang mga ibaga. Nabainan samot datataba dong kananatuyang itimbagay wangkail. Awan damot di tawi. Nagawid dansan. Ay, rumbang lag, apalagi pak ida ah. Ay, agasamot nga mintikas di nga aramid da. Kababain. Ay, una. Ay, siyak ti mabay, itikas dyan nga aramid ah. Sa nabali kumaan, iti sa bali ang lugar ti pangaramidan da. Ay, uray sa bali a lugar, saan ang mabalin? Ibabain da, ti lugar tayo. Sa bagay. Ay, kasaritak to man ni kagawad ko na, tabagbagan na ida. Madi nga mintikas dyan nga aramid yung agasawa, marituyang. Ha? Pangaasi yung matan tadi kay agruwang nga agsubli-subli makipilpila. Anya kuma. Nung kasta nga ada parte, wano kasara, di kay agbilang agsubli-subli. No kasta. Pudnaw nga da nakadlaw kada kami iday maray. Mismo ada kami kan ni Mariban ang tinakadlaw kada kayaw. Ay sos. Nakababain pa yun no kasta marikwanang. Amuyo ka di akas taon ay tipungtot ni Kapitan. Ha? Iso ako na naapagbagaan kayo kanaw. Anya? Amo na ada kayaw. Saan na laang nga idiritso kada kayo ti sa una? Isumod lagaya, madi na kami unay panpansinan, ita paray. Anya kumaita. Ay, pakawanan na kami kumana paray. Aminin may, basol may. Nasayaat, no aminin nyo, ti madi nga aramidan nyo. Ay, salbagkit di. Kinapudno na paray. Mababain kami itan, kinituyan kaw, iti nararamid may. Kunak adiyo ulitin. Inulit yu pailaan. Uray paray, saan may mga inaramat tinagan mau? Na, sumil lang kayo sunita. Mangibabain kayo. Parinteng. Ay, pangasyo. Isardang yaw, day tangaramin dyan. Sana balik kumano, agsubsubra ti makan. Di uray mampay kayo, agsubli kayo iti maminsang agasok. Nung may agkurang, di awanti ka nanti daduma. Ay, uwan paray. Gaputa makita yung nga adawat-wat. Agabuso kayo mutay. Uwan paray, ikaray may. Agbalbaliw kamay. Saan na maulit pa'y dayjay? Panunutan nyo nga damang sipsipot iti madinga rami dyan. Kaya saan anasaya at dayta. Mga tutuladan ti daduma dita. Nga malang, pakawanan kaya. Ni Kapitan Anything! Hap, ya! Haya! Wata! Yahoo! Ya! Oh! Hey! Sumarunumay! Panching! Oh! And then, front kick!
Ay, Kwarab! ah, Na, madama mo ti kata. Aw. Mayat ti panagkatam dito'y paraagan mo. Anya ti makunayo nga angkay. Nakasando ka. Nakapantalon ka pa yan. Iti uniform ti karate. Wata! Ay, asus! Ganda ni pa yun di mordong ti agong ti lapayag. Ay! Oh, Ay, danda ni akman ay. Ay, tama na. Di nakman aramiden a punching bag. wata! Ay, asus! Ni kadikwaraw, ti kadwan ni parente nga magmag na iti kalsada maray. Wan, apay aya. Nay, nagbaliw mo tintilangan ni kwarab. Anya, Kanayaw na nakasandaw. Ken kaslalampasaw, tinamayan na iti pukis na. agad-adal kanumot iti karate. Karate. Iso mo ilagayang magbangki-bangking dagiti abaga na magmag na. Ako namlan asino at tigasing. Saan mo nga minapampansinan ni Kwaro? Ay talaga gayam nga agad-adal ka iti karate. When now, ang barbarbil ka. Karate ka nagbarbay lantay. Ay, iso mo ilagayam Tadim madakkel dagiti muscle mo. Agyaman na kantay, tanadlaw yung ating makil dagiti maskals kaw. Lanok to pa'y apagbalinin kas bodyguard ko ni Kwarog. Oh, ha? Anya, Wan mo ta, angkay. Siyempre, with pay. Agar arapaap kagaya man, di mo pa'y nalpas, di pa nag-training mo iti karatay. Ada ka pa'y lang iti nababaarang ko. White belt. Ay, agbalinto na black belter to kaanakan niya, wangkail. Uno saan? Red belter town, ti pagbalina. Inala kanumo ni Kapitan ni Kwarog kas bodyguard na. Aya, iso mo lagayang makanayon na kakuyog Wan, Adula amin nga arti na niya parente. Saan mo taman ano? ngarod manmano ti Kapitan nga da bodyguard na. Iso pa'y dayta, paggasgastusan day, ti kwarta ti barangay, tuyan. Aya, Iso may, sa dino ngay ko mati pangalan ti pagpaswildo na, no saan nga ti pundo ti barangay. anya. agpudno ka man kanyak inteng. Pinagadal mo ka din ni Kwarog iti karate. Saan ba? Tapno pagbalinam laeng akas bodyguard mo. Awan kinapudno na dayta. Palso dayta anyos. Ay, mas daawak nga rod. Awan mo't kalaban mo. Di mon kasapulan ti bodyguard. Kita lang agpaiso ti chismis anya. Imbagam lang, inaramid dang agpaisam. Sapay kumangarod tagsasao ka iti pudno, inteng. Suruan nakman nga rod nga karatay, no nalaing kamilaan ko arab. Ay, kato na, tataba daw. No kayat mau, agisparing ta. Ay, suruan nakpay mo ta. Awan pa'y mo tiyamak. Sige. Kasto iti umunang aramidan. Anya ngay. Op! Puta! Ito yung mati may katwa. Anya pa'y. Sumangga ka iti batog timuging mau. Up! Ay, Kat ti kasya. may katlaw, iti batog ti barukong mau. Wata! Mau. Okay. Kasyay. Ita, sanggam da ito ya. Wata! Ano ikaw? Ano ikaw? Nasakit ti barokong ko, nag-reverse punch ni Kwaraw. Anya, na, adapay bukol ti muging mo. Ninanog ni Kwarog nga raud, ay salbag na jay. Anya nga mintinar aramid mo. Napanak lang mo, di jay balay na. Kung nakasuruan na iti karatay. Anya, Ang kinarati na kiday ni Kwaraw. gunggo na ma, nagkuna nga main, amapan ka iti balay ni Kwaraw. Agpaisuro nga rod ko ma. Ang tidakis na. Impay-pay sumit ni Kwaraw, tidimanaw. Ay surun ka. Nasaya at nasabat ka dito, Kwaraw.
Abay ka day, nanatuyang. Kakasila unay tinamay abkin ni Badungkaw. Ha? Sana gaputa nagadal kay ti karate ako i-apply mo mutang. Pudnawa kinaratik ni Tata Badaw, nanatuyang. Aw, makitam! Ang sakbay day ta. Insurok pa'y kankwana no kasano ti agsangga. Kahit San namot asinangga. O di natamaan. anya, Isungawan basol ka, nanatuyang. Di ka di malambing, Kwarog. Kanayon ka anak kasandulaan. Saan kagawad? kasta lang muta. Tapno ag parang dagiti dadak kalamasal na. Mabitla nga. Tapadakkelak dagiti maskels ka. Oh, ha? Oh. Ay na, Kwarog. Amo may kanibari tuyang nga dadakkel ti muscle mo. Oh. Dadakkel nga min dagiti maskels ka. Sino ti lumaban, Anya, oray da kami ababay. Karkarita mi ti karatay. Ay, no kayat mo ti makikaratay, agsapol ka iti padam a lalaki. Nga ruda, isaw ti rumbang akaratsum. Saan kat ada kami ababay. Anya ti amok ngay. Ang mga nuad damit kada kayo tinalay nga karate. Lastog ka kidi ah. Gapo lang tamong tagkaratay. Oray da kami karita. Anyat araramidam dito sangot ti Tersina. Kwarag. Da kayo matgayam tatabataw. Gumatang kayo man iti arak. Arak. Noon to pa igatang ko iti bagas may. Daytan to laki iti arak ay. Gumatang ka, wano, kaya't mo ti madanaw. Anya. Ay, saan ka nga kasta-kasta mo? Kwarag. Pangasay. Ang mga nalipatan niya, kanak-anak niyang kalintay nga kapitan. Ay, saan? Apay ko mamalipatan ngay. Uncle Mau ni Parinteng. Period. Nimbag tamaw. Gumatang ka nga rutan iti arak. Sige. Gumata nga kiti arak. Kwarag. Gusto ko mamutin at may isa. Very good, tatabataw. Makainumak matlangan iti arak. Naranaki din ni Kwarog iti Tersina ni Marijuana. Anya, Naka-uniforme ti agad-adal iti karatay. Kun nakabannikais. katuan mo. Kunada nga pag na di taigid ti kalsada. Ay, masuruna. Ta kinikilan na kiday iti may sangara. Kahit inikamag, Ay, kito na. Mabuti nga mo da. Ang mga nulitin na ti dumanag. ay saus. Saanen anasaya ti kasta nga ramid ni Kwaraw. Ay, ulitin na pa'y barsakag iti dakkalabataw ti Jaske. Ay di kagararamid ba daw? Tinasayaat, ibagam kin ni Kapitan. Enteng, asinot sumungad. Nakabado mat iti uniforme ti karate. Na. Nakaigimbet iti buti ti arak. Napartik siya. Na, nimot Kwarog. Ala, panawan ka pa'y dito, oy. Isalbag ako araw. Ganyan! Na. Ang kalintay! Ay, dumanon ka. Di ka banikas dita. Drunken master. Aggagatay lang dagiti gam-gam ka. Ay, di mo man pet-petan tabuti. Ta mga marumat. Masugat ka. Kaya't kau, nga da kay sparring kau iti karate. Judo karate. Di mo kunain na siya. Sana ka nagadal iti karate. Sana ba niya? Tay surap no kasano ti aglisay. Ay, adula amin dayta. No kayat mo. Dayta po unti kayo. Ti ka-sparring mo. Aksyo-aksyo nam iti karate. Ay, sas. Adamanin dahi ta nakabado iti uniforme ti karate. Ay, saan mo napapansinan ni Kwarog ka ba dong? Lumiklik ka laang. Wanmat nga paisaw, bye-bye amlak siya. Hey! Ah, kayo matgayam dita. Sino ti lumaban, saan kami ang lumaban? Ha? Agawid ka kitday, no nakainom ka. Nagbiro-biro kak nero diti kay sparring ka.
Tagagatulan dagiti dakulap ka. Ay agawid ka kidain, taing ka agsukat iti badom. Wad gamay guwarag. Urag pasada kay ti tricycle. Naka-uniforme kalatan, iti bado ti agkarkaratay. Apay, tigasin kaya. Nanay. Apay pagsukatin dagiti badok ngay. Ilastog mo launay ti inadal mo akarati ah. Aba, siyempre mo't Ha? Kas na ko namitay. Tigasin day tao Anya. Gumatang kayo kiti arak ken pulutan. Tanusan, bugbugan kayo amin di tao Anya. Anya? Pay, mantapang urin ka malangan iti 2 por 2 at... Anay ko. 2 por 2 mo ilagay ang tikabutang ni Kwarag. Ay, kastaone adanag ko itay. Awanan ni Kwarog, pimbanawon. Iso nga agawid tamutay badaw. Wan mo, kabadong, agawid kayo, tamang ano agsubli ni Kwarog. Ay, padasin na ti agsubli pa lang ta, pang-urat ti luka. Ay umay ka kidain. Amumayan agsublay kat adagayang paltog na. Ayun na niya. Pay, jak na panunod ay tatuya. Malaintan, partakan. Apay inteng, anya aya arang ko tinalpas ni Kwarog iti karate. Rangko? Karugrugi na lang. Anya, Di mo makita. White belt pa lang ti uniform na. na, ay kunak ano black belter ni Kwarog. Naglastugan ako. Uray kumambot brown belter ta iso. White belter? Dahi tangarod ti kababaan arang ka. Wala. No labsan ti agsaaw. Exercise pa ilang ti amuna. Dagiti daduma di ta kalukaran tayo. Mabutang da kanya. Ngam da kayaw. Naiturod da ka pinangaur. Kahit anya ti aramidam kanya ngay. Itarom kayo kinaangkal ko ngayon tayo. Itarom kayo, tataba daw. Yeah. Itarom ko ni tataba dong iti physical injury ang kail. Anjat inaramid na kin kaya. Dakkel ti basol na kanya. Pinangurnak iti 2 por daw. 2 por 2. Pagmulta iti dakkel day di atataba daw. Unay kay matin. Alata pa ayabak ni pare ba daw. Nagyaman na kang kail. Intun bigat mo't lang. Agsaw kami. Agtugaw kayo pa iti sangwanak, Kwarog. Pare ba daw? Apay, anyat naknakan nyo ay takasta kayo. Pinangurnak iti 2 por 2 ni tata ba dong ang kail. Nagsakit ti abaga kao. Puno ay paray. Apay apin ang urmo ni Kwarog. Kasano ajak makaungay paray. Kahit nalabas mo tayo. Matay, tararamidin na. Anya ayat ti madingar aramidin na paray. Kanayon na ngay, lastog kanyak ti inadal na iti karatay. Agkikilpay. No saan na mapagustuhan? Agpangta. Ay, basol mo matlagay ang Kwarog. Ang kalintay. Tulungan da ka diya, pangasiyaw. Pangasit ta di nakawagan iti angkel. Mabalin nga awagan latan iti kapitan. No addaak dito'y table ko. Iyay. Unang kail. Aklunay. Basol ko ti amin. Ta nagbalina ka na lastaw. Napangasak. Kaputa nagadalak iti judo karate. Nasaya at no bigbigam tinagkamalyan. Wan ang aiste, kapitan. Narigat gayam tinalastaw. Talaga man. Kan baliwam man. Dahil ta herdo ti ulong. Agpapukis ka man. Saan akas la pukis mo't alam. Pasok! Anya? Saan mo atultuladan dagiti herdo ni Jackie Chan? Di mo bagay. Magipabain ka, nay. Wine, apo kapitan. Isardeng mong timag na nakasandaw kung naka-uniforme iti karate. Wine, tapnosanan nga agbutang kanyak dagiti masabat kao. Saan da mabutang ka? Agam kit day. Di da kayat iti mang tutok iti kasken ka. Analastok kung napasikat ataaw. Anya? Sorry. Nga maditi inaramid ba? Diyak kanunungan.
Uray dito kat awan ko manunungkon ka. Isong agbalbaliw ka. Eh, unang kail, ikaray, saan na maulit inaramid ka? Malala. Tanusan. Ang mga no makasara ka iti pakaisagma ka. Ni Kapitan Enteng. Hiya! Hiya! Ay, pagprinuak! Ho! Ho, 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 ho! Nagprinaw na. Ay, bumaba ako. Manipo dito'y kabalyaw ka. Bumaba ka. Ay, Nay, Enteng, ha! napan ka kaniman na nagpataray iti kabalyaw? Wala! Kakaiso na nga ada kabalyo. Oh. Ay, manipod nakagatang kan iti kabalyaw. No sa dinuladitan ti mapan mo pagpatarayan. Mayat dahi takabalyo pare. Nagwapaw. Kaslamot la kanyak aki mabalyaw. Ay, este, win, mayat. Kanya ngay mo tinagan na dahi takabalyo pare. Pugi. Ay, pugay, gayan. Hey, pugay! Oh! Si Mungbat. Muna mo ta. Naglaygan. Agtabling pa ya. Kung saan la dahi ta. Naanos ni Pugi. Ay, sana all. Pare. Umapalak ka da kayo ang kalinteng. Na, Adda kumamit gwapo a kabalyo ka kasta. Pugi anja. Manungay ti pinanggatang yu iti kabalyo yaw. Ribu. Apay aya? Sa dinungay tinanggatangan yaw. Ginatang ko ni Mr. Bill. Mabalin ka di nga itugot nak numapang ka iti ayan na. Wala. Mabalin. Nagkatugayam ti kabalyuda dito yung kalinteng. Ay, permi Dito iti gumatgatangan dagiti kayat na amaadaan iti kabalyaw. Umay kayon, Kapitan Inteng! Ay, agyaman kami, pagayam ko Mr. Bill. Adain sagana kapag sasanguan tayo, kabayatan ti panagsasarita tayo dito rancho. Ay, sige, pagayam ko Mr. Bill. Ay, umaykan ko, ruka na kan. Daklat ta iti malikodan yaw ang kail. Nakasakaitan iti kabalyaw. Kwara. Unang kail. Kanya iti ramiday. Patarayak ti kabalyaw. Iso akumpet ka na imbag iti lapayag ginagong mo. Anya? Ay, iti abaga. Kunak ko ba? Naguni man ti kabalyo ni pare Inteng. Adaman siguro ditan. Na, Kunakon kay. Kasta o na di pa nagpataray na iti kabalyo na. Isungag paisaw. Nagturong dita barangay hall. Ay, ipasikan na mo't siguro at ikabalyo na. Gapot data yun dito eh. Umapal ka man nga tanan ka ba daw? Ay, talaki di mo tayo, di mapagkopapalan, mare. Never mo ta. Duwada ka di kwarog ang nakasakay iti kabalyaw. Nagsubli ka mat, Kwarog. Hey, wine, Mr. Bale. Anya ti maipaikukan ka? Kaya't ko kumamat ti gumatang iti may sa akabalyaw. Anya? Agpili ka. Anya ti kayat mo? Mistiso, wano tay native? Day mistiso kumaa. Tapno dakdak kail, Mr. Bale. No mistiso ti kayat mo, adangin ngina na. Nangato ti presyo na ti kayat ko asawain. Ha? No kayat mo, kastoy laingen. Kasapulak ti may sa helper dito'y rancho. Mr. Bale? No kayat mo, alaen ka dito'y a helper ko. Ay, una. Kaya't ko lang una Mr. Bale. Sigamit ganda ita kwarag. Kaya't mo ti agpasada iti tricycle, tatabadaw. Ay, kit kayat ko
Ipasada yung mampay nga ro ti tricycle ka. Anya, ay di mo kunain nga ilakom kanya. Awan kwartak, warag. Saan? Ipasada yung laing. No da mapasadahan niyaw. Agbingay ta. Ay, kito na. Agtugaw kayo nga ruday. Tagtulag ta na imbag. Tataba daw. Di matan pari ba dong timang ipaspasada iti tricycle ni Kuwarog? Wen, apay, di mo amo maray. Ti anya, marituyan. Napanon nanggad ni Kwarog iti sabali a lugar. Isumatlagayam Adda ka nung amin urnungan na maray. Anya? Panagkunak. Adda plano na agumatang iti kabalyaw. Mabalay na maray. Mangugi ako ni tangal daw, Mr. Bale. Anya nga iti aramiday. Good. Ala, agpakan ka pa'y nga rod kadagiti kabalyo. Wine, Mr. Bale. Kalpasan na, irwar mo ti may sa kabalyo dita kwadra, ket surutan na. Ay, eriglado, Mr. Bale. Ay, kayat ko Ay tinuko ako arugan. Awan imbagbaga na kanyak amapan manggay. Adda kanuyor urnungan na. Ay sigurado. Igatang na iti kabalyo ti maurnong na. Anya? Ay umapal ngamin iti kabalyok agwa pa. Ipugi ko naman. Nagdakkel da ito yung kabalyaw. Mutuyan dita kabalyo, Kwarog. Mr. Bale. Sige, iunag mo iti kwadra. Wine, Mr. Bale. Anya iti aramiday. Sakayam ati kabalyo, masapula masanay nga da nakasakay. Ha? Ay, kasano da itaw? Mabutengak may. Kastoy lang ti aramidem, Kwarog. Laang, kadlo nakabutbutay. Wild quarter horse ko naman. Umay ka, sublatan na ngagsakay. Di kagdanag, kitain ka. Anya? Awan ka si ti padasam, Kwarog. Intun kwan, masanay kan tumutlaeng. Ang mga no ipala daw nakday tadakila kabalyaw, Mr. Bale. Ay kat, kumpet ka nga minanayimbaga. Dayta ti trabahom ditoy. Numaanusam, agbalin kan to nga expert at trainer ti kabalyo. Ay. Aglagto-lagto matanti kabalyaw. Kumpet ka na imbag, Kwarog. Ha? Ay, hose down. Dakon kayat, Mr. Bale. How? Ay, matakya ka din na oras di tao, Mr. Bale. Dakon kayat ti agbalin na trainer ti kabalyaw. Kat magarupan nga da kagayam ditaw. Unang Kyle. Ay, bakit? Saan ka akontento dito'y? Talaga saan? Nailawaan na ka nag-apply a helper di tawi. Ha? Helper ti in-apply ka ni Mr. Bill. Oh? Yung karaman mo't gayam ti mang train iti quarter house. Quarter horse nga. Ilawlawag mo man. Dagiti nga dadakila kabalyaw. Masapol asanayan na masakayan. Tamay kuntays. Ay awan. Narigat day ta trabaho ko ra. Ay talaga matangkail. Pusta biyag. Numatnag ka. Tudas maun. Ay tulungan na kang kail. Ibagam kini Mr. Bale. Pumanawag dito yan. Ayan. Yawit na ko ni barangay kabildatan. Itamot lang. Umay mo ka di pasyar ni Kwarog ka anakam, kapitan. Kinapudno na Mr. Bale. Jak amo nga at dagayam dito ni Kwarog.
Dinamag ko no kayat na ti agtrabaho dito rancho kahit nag-apply mo ta dagos. Iso nga inawat ko meten, kapitan. Ang saan sa kano akong tinto iti trabaho na dito'y? Anya? Ket no pagaayat na ti madan iti kabalyo. Ang kuna naman, akayat ng tiagawin. Ay. Sana mabalin, kapitan. Ha? Adda pinirma na akong trata ditoy. At tumulong amang sanay kadagiti kabalyo ama ilako. Sa bali man na quarter host nakakwadro dita, Mr. Bale. Wag, kagat-gatang ko dayta. Isu ti sumaruno asakayam, kwarog. Ha? Ay, nagkulag-kulag tungtumanin dita masakayan. Sana bale, numasanay mo, isu ti ited ko at angdan mo. Ha? Di mo't kayat mo ti madan iti kabalyo, kwarog. Ay, pudnaw. Hanggang kayat ko day nasanayin ang masakayan ko ma. Nangin ng amin, ti presyo ti kabalyo anasanayan, kwarog. Ay, ha? Kastak mo't ididamo. Agkulakulag to nga kabalyo ti sinakayak. Sakbay ang nagbalinak nga expert ako makabalyo. Diyak kabayan Mr. Bale. Mabuti nga ako na talaga. Nang runak at amok nga agkurap. Ken kumugtar ti kabalyaw. No kasta, di mo kayaten ti madani ti kabalyo, kwarog? Saanin, Mr. Bale? Kayat ko gayam ti tricycle yung kabalyaw. Day, nagkapamparay. Ay, nagapo kami man, kinipugi iti ayan ni Kwarag. Kay, kumusta ngayon mo ni Kwaraw, paray? Di na maanusan ti trabaho na. Iso nga agawin din iti mabiay. Di pa kay sublan na dahito tricycle na, paray. Ay, wala, kapilitan. Hanya nga minaya ti trabaho na. Tauray siya ka, ti sumublan. Kaasimot nga ron ni Kwarog, no kasta, maray. Ay, iso ako na kaniinteng. Kasarita naman ni Mr. Bill. Nariga ti mapilpilit laeng. Dayta nga rod kahit maray. Sana bali ko maa. No kasta ti pagayatan na ta iso. Ngam saan mo't nga raw. Ay nabadong nukunam asublatem ti trabaho ni Kwaraw. Umatras kan. Tapay magkuma. Kano delikado gayam kano ti trabaho na. Kuna ni Maribanang. Anya ka no aya ti trabaho na. Kano ang kulag-kulag tung kano akabalyo adakkel ti saksakayan na. Anya. Aging ga amasanay ti kabalyo amasakayan ti bukot na. Kalpasan na ilako ni Mr. Bill Abos na itinangin na apresyaw. Ay, uray sa anay. Nukasta mo ilang gaya. Hey. Ay, na! Ay, adakan Kwarag. Unang kay. Ay. Nasyan mo't lang ang kanyak ni Mr. Bale kat pinalubusan na nga gaway. Hey. Nasaya at nga rod no kasta Kwarag. Hey. Ayan nga iti kabalyaw. Ay, adamat latangdan mo ka ni Mr. Bill. Kwarta tintangdan na kanyak. Sana nakabalyaw. Ha? Pinadas ko tinagsakay ti kabalyo asisyak kat nagrigat mo't gayam. Ay, uwan gayan. Hey. Ay, di mo arapaapon ti maadaan iti kabalyo. Unang kay. Nagpasadak langan iti tricycle ka. Nadidigra ka talagan ngagsakay iti kabalyaw. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?